By next week, sir, is-erected ito yan kasi kalip-lepas tayo laing naarami da POWs, dagiti priority development, under ti development fund tayo. Kaya tatta ni finalize tayo dito yan, yung masapul magnalatat yan ti MDC kasi masapul nga pa-aprobaran tayo kaditi coming ti MDC tayo. So naki-schedule kami this coming Friday nga ma-aprobaran dito yan. I-present kadagiti members ti MDC tayo. Tata once nga na-approve dito, probably by next week, if-select tayo yan ti Sangguniang Bayan. So any update, sir? Ano ti initial estimated niya? Under yan ti local development fund tayo apaket na dati 76 million. So ti talagang allocated nga pondo tayo para iti development fund tayo. Ano ti kamungan, sir? Especially the department head, sir? Ti Maysa, operation data ti ano tayo, multiplier farm kasi under ti agriculture. Tapos dito digitalization tayo kasi kaya tayo nga ma-digitize amin nga department tayo tatan. Tapnon tigas tagat alalisto di pa nag-gather tayo ti data, pa nag-check tayo no just in case nga ada ti support nga may ited nga agaputi nga to ta dito ti Maysa nga min nga problema di database tayo. Iso tigayat ko tatan ket computerize amin tapnon may isa lang nga klikan i-filter mo lang yun tapnon alalisto ti panag-adaw ti data tata. Tapos dito dayjay ongoing nga project tayo tata hanpingan alpas dayjay ti kaya sapulan nga mailepas tayo.